Lliwiau. Lliwiau. Pa liw ydy hwn? Which colour is this? Coch. Melyn. Glas. Gwyrdd. Brown. Oren. Gwyn. Du. Llwyd. Pink. Porffor. Arian. Air. Glas golau. Gwyrdd tywyll. Dy dro di nesaf. Your turn next. Pa liw ydy hwn? Which colour is this? Pa liw ydy hwn? Glas. Da iawn. Pa liw ydy hwn? Cwch. Pa liw ydy hwn? Melyn. Pa liw ydy hwn? Gwyrdd. Pa liw ydy hwn? Gwyn. Pa liw ydy hwn? Porffor. Pa liw ydy hwn? Llwyd. Pa liw ydy hwn? Oren. Da iawn. Pa liw wyt ti'n hoffi? Which colour do you like? Pa liw wyt ti'n hoffi? Dwi'n hoffi. I like. Dwi'n hoffi. Dwi ddim yn hoffi. I don't like. Dwi ddim yn hoffi. Dwi'n hoffi oren. Dwi ddim yn hoffi gwyrdd tywyll. Dy dro di nes. Your turn next. Pa liw wyt ti'n hoffi? Which colour do you like? Pa liw wyt ti'n hoffi? Answer with dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi. Hwyl fawr!